Duileasc gan isise go in sa is cuiinem cína go ní a thugann sothir an táirí go áirithe agus a ríis lá go bar a bhasún cadiad na tréthe bhain leis a garach. Is famnach ítach in Duileasc agus is an canas is deise lomsaí chumá agus mar dúiris le tan ahar á thógaint sin an cuimhnatá gomsa ar maithir sin á thógaint de hir á thógaint ar fad agus bhí mí sin á áithe nar bhí mar óg agus is cean na famní is deise loméin ar bhís óg chumá ní minic a haíon famnach le dtíine óga mar bhín chráinna gom ar an gargín ach ní féidir gan an Duileascithe tá cho blasta sin. Tá annach chud maithas buint leis ó thaobh éithe, tá annach chud vitamíní an, vitamin A go háirithe, vitamin B2 so tá sé go húntaach do fiol séintóirí mar tá an eachar teachtar vitamin B2 nuair nach níonn tú fiol. Agus chumála sin tá annach chud míonraí ann an os calcium, magnesium agus tá an liste mór fada ann. Chumála sin credaíon á cred tá annach chud protein istigh i Duileasc. So sin rud nach gapachtaíine, nach nóchtaíine agus tá sus go fethe fin géad protein i Duileasc mar aon le annach chud fiol. So is fuinte má protein í. Tá annach chud cumas leiis ar Duileasc ó thaobh na phlandaí, ó thaobh vírisí de, ó bolog, na hormóin tá réimse mór maithas le fáil ón Duileasc just trí éithe. Agus stoch an bailachas fearlumm sa éithe ná é thuúmach as éithe mar snack, just tá thugaint mar sin. Is féidir chur steach an arán, is féidir chur steach an amléad, anra, ní léon teora leis. Is famnach anna úsáideachí agus tá réimse mór béilí fiúháin caintear is féidir fáinte éis go seachláide orintanta chumá agus is féidir soláistíanamh leis chumá, so ní léon teora leis. As tá sé gúntaach sa bheith híos an seo ar an gladach agus carrig bra álinn Duileasc an seo mo chóir dá álinn dearg ar agus tá roinn dá ní sciile ar seo mar tá rion tríos dógrain ó thuirteach an dá seo annaías ar fad. Chun é fiúchad is thócinn just píosa beag mar seo leis an sisúr. Tá sisúr anna riochtnach mar ní siúmat an famnach stracha ón garig agus tá dóhann an seo é méid sin a bhaint agus dul aige cépí eile. So sin an Duileasc dit is féidir fiú éithe ábh si go hála.